Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei kona-ba orgánika Sekretáriu Estadu Igualdade. Projetu dekretu-lei ne'e aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Agio Pereira, no Sekretária Estadu Elvina de Souza Carvalho, liuhusi reuniaun ordinária Konsellu Ministru, ne'ebé lidera husi Segundu Vise-Primeiru-Ministru, atuál Ministru Koordenadór ba Dezenvolvimentu Asuntus Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun no Komunitária, Mariano Assanami Sabino Lopes, kuarta-feira semana ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Iha Sekretária Estadu Igualdade, inklui servisu lubun ne'ebé apoia Sekretária Estadu iha ezersísiu ba ninia kompeténsia sira, liuliu iha programasaun igualdade jéneru, iha leis, polítika públika, planu estratéjiku no operasionál, programa governamentál sira, no iha Orsamentu Jerál Estadu, iha sensibilizasaun públika, kestaun igualdade jéneru no inkluzaun, eliminasaun diskriminasaun no violénsia kontra feto no labarik, inklui promove partisipasaun feto iha vida polítika no sosioekonómika nasionál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.